Eka mhaka ya tsalelo ra xiakhademiki, ku na swo tala swinene swa ku hlamusela hi ku tirhisa marito man'wana ku tlula ku vula vuxokoxoko hi ku olova kusuka eka xihlovo hi marito ma wena, kumbe ku byi hundzuluxa kusuka eka ririmini rin'wana. Hi ta languta hi vukheta eka vuswikoti bya nkoka na ku ku nyika swiletelo swo hlamusela hi ku tirhisa marito man'wana. A hi sunguleni hi nhlamuselo ya magoza manharhu. Ina, loko u hlamusela hi ku tirhisa marito man'wana, u fanele ku sungula hi ku hlamusela vuxokoxoko kusuka eka xihlovo hi marito ya wena n'wini. Xa vumbirhi, u tlhela u fanele u nyika ntshaho exivulweni hi ku kombisa mutsari wa kona xikan'we na ku yelana na nxaxamelo ya referense ya swihlovo ku nyika xiximo eka mutsari wa xihlovo lexi vuxokoxoko byi humaka kona. Xa vunharhu, a swi ringanangi loko u tlhela u boxa vuxokoxoko hi marito ya wena n'wini. U fanele ku kombisa hi laya vuxokoxoko byi yelanaka, nkoka kumbe loko byi tirhiseka eka nhlokomhaka kumbe xivutiso xa ndzavisiso. Hi leswi swin'wana swiletelo swa ku hlamusela hi ku tirhisa marito man'wana. 1. Hlaya. Sungula hi ku hlaya xihlovo lexi u lavaka ku xi tirhisa. Hlaya hi vurhonwana, languta marito ya nkoka na ku tsundzuka swileriso swa assignment ya wena na nhlokomhaka. 2. Lavisisa. Komba swiphemu swa xitsariwa leswi u nga swi twisiseki, kutani endzhaku ka sweswo, hi ku nghingirika, u kamba nhlamuselo ya ntiyiso ya mahungu lama nga rhumeriwa. Tirhisa dictionary ya wena, vamavizweni va MS Word, buku ya marito ya vamavizweni na kumbe ku kamba marito eka Google. 3. Komisa swivulwa. Loko swivulwa eka swihlovo swi lehile na loko swi manyanile, nakambe swi nga ha ku vangela ku tekeriwa ku twisisa. Switlhantlhi swi va swiphemu swo koma leswaku swi ta olova ku swi twisisa. 4. Mpfhuka. Fambela kule na xitsariwa. Pfala xihlovo u suka kumbe u fambela kule na xona, ivi u hlamusela leswi mutsari a ringetaka ku swi hlamusela swona. Ku hlamusela swin'wana eka munhu un'wana ku kondza va twisisa hi yin'wana ya tindlela ta kahle swinene ku kamba matwisiselo ya wena n'wini. 5. Tsala. Sweswi tsala xivulwa xa leswi u nga ta kota ku tsundzuka hi marito ya wena n'wini. Tsundzuka ku engetela ntshaho. 6. Tirhisa. Ringeta ku endla vuxokoxoko bya xiviri byo tirhiseka eka nhlokomhaka ya wena kumbe xivutiso xa ndzavisiso. 7. Kambela. Tekela enhlokweni magoza ya 5 na 6. Avela munghana wa wena na ku n'wi pfumelela ku ya ku hlamusela leswi a swi twisisaka endzhaku ka loko u tirhisile endlelo ro hlamusela hi ku tirhisa marito man'wana. Loko u landzelela swiletelo leswi, u ta twisisa hi ku hetiseka swihlovo swa wena na vuxokoxoko lebyi nga kona. Ku endla tano nakambe swi na xiave eka ku ndlandlamuxa rito ra wena n'wini ra swa xiakhademiki. Swikili swa kahle swa ku u hlamusela hi ku tirhisa marito man'wana i swa nkoka swinene eka xivandla xa xiakhademiki, nakona swin'wana swi nga koteka ku u swi vuyelela loko u karhi u tirha eka assignment. Ntsena tsundzuka leswaku a swi ringanangi ku vula nakambe hi ku olova vuxokoxoko hi marito ya wena n'wini. U fanele ku tinyika vutshembeki eka xihlovo xo sungula xa vuxokoxoko na ku komba muhlayi wa leswaku hikokwalaho ka yini vuxokoxoko lebyi byi ri bya nkoka. I swa nkoka ku twisisa hi ku hetiseka swihlovo swa wena ku endlela leswaku u swi hlanganisa u hlamusela hi ku tirhisa marito ya wena n'wini. Lexi i xin'wana xa swiphemu leswi kotekaka ku antswisa vutshembeki bya tsalelo ra wena.